Hola a todos. Quinta receta del maratón de cupcakes o muffins de mi canal. Una receta jugosa, saludable, fácil y muy rápida. Muffins esponjositos y tiernos con pocos ingredientes, ingredientes económicos y sin horno, pero puedes hornear. Llenos de fruta y con mucho sabor, así que si quieres aprender a hacer esta receta, no te vayas porque comenzamos. Para esta receta usaremos uvas y avena. La avena la usaremos en hojuelas y puede ser de cualquier tipo. Si no quieres usar avena, te recomiendo veas las otras recetas del maratón donde uso harina sin gluten y el enlace para ver ese maratón completito te lo dejo en el primer comentario. Esta receta sale jugosa pero con una miga muy suave que no se siente tan pesada. Usaremos uvas de cualquier tipo y color. Yo te recomiendo que sean sin semillas, aunque en la licuadora se muelen todas, pero es mejor sin semillas. Vamos a lavarlas y a desinfectarlas muy bien. En el canal tengo otra receta con uvas, queda exquisita. Aquí te dejo el enlace arribita, aquí en el renglón que aparece arriba. Para medir las uvas hay que ponerlas en una taza y trataremos de ir acomodando y llenando todos esos huequitos. Si es más o menos de la cantidad indicada no pasa nada. No hay que aplastarlas, simplemente acomodar, algo así como lo que estoy haciendo. Ir llenando espacios. Los moldes que usaré son desechables, pero les he mostrado cómo usar flaneras, vasitos de esos de cartón de papel que son para el café o capacillos de papel o incluso tazas. El enlace para que vean cómo uso las tazas para hacer pan se los dejo aquí arribita en este renglón que aparece. Uso tazas comunes para hacer pan o bien puedes buscar en el primer comentario debajo de este video, ahí te dejaré el enlace. Vamos a engrasar perfectamente para que no se peguen nuestros muffins. Ya listos, los vamos a reservar. A la avena le vamos a restar media taza porque la usaremos más adelante. Al medirla no hay que presionar, solo se debe acomodar y listo. Vamos a reservar. Este proceso es súper rápido, para ello usaremos la licuadora, ni siquiera usaremos recipientes. Vamos a agregar las uvas, el agua que lleva la receta que puedes sustituir por leche si lo deseas, un huevo bien grande o dos pequeños, incluso el huevo lo puedes sustituir por chía activada, azúcar o edulcorante de cualquier tipo o incluso pueden usar miel y si no les gusta el olor a huevo agreguen en este momento vainilla o cualquier otra esencia. Aceite vegetal también de cualquier tipo, yo estoy utilizando aceite de coco. Y vamos a licuar por 1 minuto a velocidad alta. Después de licuar perfectamente vamos a agregar las hojuelas de avena, pero las que son más cantidad. Recuerden que separamos media taza, esa no la vamos a usar. Vamos a agregar fécula de maíz, pero pueden sustituir por cualquier tipo de harina que les apetezca, porque al ser muy poca cantidad no altera el resultado. Y de nuevo a licuar, pero ahora por 1 minuto y medio a velocidad alta. Vamos a obtener un licuado muy suelto. Quiero que vean la consistencia. Miren, se ve suelto y con grumos. Esto está bien. Ahora agregamos la avena que habíamos separado anteriormente. Y vamos a mezclar muy bien. Y lo dejamos reposar por unos 5 minutos. Después de ese reposo la mezcla se hace más pesada y debe de verse de esta forma. En 2 cucharadas de agua a temperatura ambiente vamos a diluir el polvo para hornear. Hay que mezclarlo muy bien y rápidamente lo vamos a agregar a la masa.
Vamos a mezclar bien por unos 30 segundos y quiero mostrarles cómo queda. Miren, así ya está lista. Es pesada pero a la vez suelta. Y ahora sí, vámonos a los moldes. Hay que verter la masa casi hasta el tope, solamente dejando un espacio de unos 5 milímetros. Estos cupcakes sí esponjan, pero más bien se desparraman. Me sobró una mínima cantidad porque se puede alterar debido al jugo de las uvas. Este paso es opcional, pueden poner un topping de su preferencia. Yo pondré más uvas todavía porque me encanta el jugo que sueltan en el panquecito, pero desde ahorita les digo que si hacen esto, van a pasar dos cosas. 1. Los muffins saldrán más jugosos y las uvas se van a cocinar por completo y cambian de color, no se quedan así de lindas. Aquí les dejo las instrucciones escritas para cocinar a vapor y en el horno. Pongan pausa para poder leerlas. Mi vaporera está precalentada y si no tienes una vaporera, puedes hacer una vaporera casera. Yo te enseño cómo. En el primer comentario te dejo el enlace a esa explicación. Hay que centrar el molde y creo que se van a desparramar un poquito porque le puse mucha uva de topping. Voy a hacer una casita con papel aluminio, pero pueden usar una tapa grande o bien forrar la tapa de la vaporera con una toalla limpia. Esto es para que no caiga agua de vapor que se acumule en la tapa. Tapamos y vamos a cocinar según las instrucciones que les dejé anteriormente. Después del tiempo de cocción, hay que apagar el fuego y mover ligeramente la tapa dejando una ranura para que por ahí pueda escapar el vapor gradualmente. Y dejamos tibiar por unos 8 minutos aproximadamente. Después de 8 minutos destapamos. Huele bien rico. Quitamos el papel aluminio y ¡voilá! Miren qué ricura. Este mini lo hice con lo que me sobró de la licuadora y todavía le puse muchas uvas. Qué rico huele de verdad, y eso que no agregué vainilla. El puro olor de las uvas. Miren cómo se desinflan las uvas. Ahora vamos a desmoldar. Queda un color muy bonito y la textura es muy suavecita. Miren lo esponjosito. Aunque estén calientes hay que desmoldar. No los dejen en los moldes porque se van a sudar. Para desmoldar solamente voltean sus moldes y solitos salen. Miren qué rapidito. Súper fácil. Hay que ponerlos en una rejilla para que se enfríen totalmente. Listo, a dejar enfriar por completo. Bueno familia, aquí están mis quequitos, bañados con miel de agave y con trocitos de nuez. No saben qué rica esta combinación. No hombre, vean este color tan bonito. Bien blanditos, se sienten suavecitos. Voy a partirlo para que vean por dentro la miga. No es fácil porque las uvas me estorban mucho, pero bueno, el chiste es que lo vean. Miren esto. Miren esta miga tan doradita. Esa humedad que se ve alrededor de la uva es una delicia. Miren, acá se ve mejor la miga. ¿Qué tal, Bueno, llegó la hora de la sacrificación. Están muy, muy, muy buenos. Bien suavecito, lo prometo. Espero que se les antoje y los quieran probar. Buenos. Ok mi gente, espero les haya gustado la receta y si es la primera vez que me visitan los invito a suscribirse a mi canal, es totalmente gratis. No olviden activar la campanita para que les puedan llegar sin costo mis recetas y si pueden ayudarme a compartir mi video y darle like, se los agradeceré mucho. Les mando un abrazo muy grande, Dios los cuide y bye bye. Espera, no te vayas, te recomiendo revises siempre el primer comentario de mis videos. Si das clic en el botón verde que aparece aquí,
Te suscribirás gratis. Estos son algunos videos que seguro te van a gustar. Espero los puedas compartir. Gracias por todo, Dios los bendiga y bye bye.